Hello guys, hani hai lamsogo nongno tini vlog o hwnkhe koi din to norokni bagwi video rok ang tubui manliya wng thangkha. Tangwi tubui manliya hwnle nok rok kisa problem wngwi tongkha. Hwnkhe problem no mo hai, kumui bike accident wngwi GB o thangjak. Hwnkhe GB rogo thangwi ma tongkha ang tongwi. Ang to bisino tongliya, ang ah jaga horsa tongkha. Horsa bai ang onek kosto haino ma tongkha. Hwnkhe ah bagwi norokni bagwi video rok tubui manliya, ang nok rok kisa samung rok pailiya. Rubber rok ma rao, rubber rok kaisa ang nok tongwi nogo. Rubber rok ma rao, hwnkhe video rok khlaina somoi kwrwi. Hwnkhe tabuk aste aste ang nokno video nang chaitokgano tubuna bagwi. Norok tini video no nai tongdi swlaiwi tei paithak. Chwng tabuk dorja gari naiphaina phailaijak ani bwsa bai kwnwi nokno phunukgana. Iko, bo dorja gari kasa chwng. Kwlaiya na? Kutung da? Bing te. Kwlaiya na, kwlaiya na? Ukhiri se khuro rwi nukha. Ha? Ukhiri khurman te nukha hi. Tang kuli khe to. Ai, babu, saka. Dorja gari saka. Saka so. Oi, ko. Iko wa. Wakhak khanai. Iko yang wakhak jaknai iko. Yang wakhak khanai. Sakit sak sak sili amo. Sa guri ni le do. Kurmaya. Ready? Guri siring kha. Iko yang ukhiri kurmani. Ha? Kasaya, wansi. Kasaya, wansi. Chwng tabuk khe sokphaijak school mura o bol thwngma naina bagwi. Football khela, yang bol thwngwi tonglaio. Dol kwbangma khela to choliya kho. Taisa to tongmani choliwana, norokno football thwngma rok phunukgwi norok nai tongdi. Football khe cycle chalok thangkha yang, omo bung toki yang ko, borok thwnglaina bagwi ready wng tonglaio line khe. Ko nokno zoom khlai phunukgana. Tabuk bangwi tonglai tiro. Tak bo cycle chaka khitai phunuknai ko phaikhe race rwui nanya di. Kwrwngno, kwrwngno. Cycle chaka khitai chari se raka. Onek o chwrai cycle master kwrwngno. Norok nugui mankha na bo chaka khitai phunukmani. Tabuk khe football khela cholikha iko. Borokno. Borok tabuk thwnglai tonglaio. Rang bai thwnglaio, je tin goal rwi manai borok painai. Oro khela borok 100 100 khe rwlaimani. Sabjan paino saimaya, norok nai tongdi. Tini no football khela no chaiwi. Abo de khe bui rok hobi ko shot pass khe naithok khe. Onek kaham khe thwnglai tonglaio borok. Sabjan paino saimani. Goal. Romna rakha. Shot tangwi rohorkha. Onek kuchuk kuchuk kheno bolaio. Goal.